Dirijente Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 de Setembru identifika estudante uza diploma falsa husi Eskola Ensinu Báziku Fatumeta. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru hatete, estudante ne'ebé transfere husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Munisípiu Aileu, no bainhira eskola husu estudante hotu atu kompleta nia dokumentu sira, maibé eskola identifika estudante ne'e nia diploma falsa no diploma ne'e mai husi Eskola Ensinu Báziku Fatumeta. Iha diploma ne'e nia laran, tau ou hakerek Eskola Ensinu Báziku Fatumeta. I wainhira kuandu ha'u detekta kona-ba diploma ne'e, ita bele dehan logo ida hanesan eskarlata ou ida nabilan ne'e la moos, i diploma nia parte husi leten kraik, kuak-kuak para ita atu identifika númeru ne'e mós la iha, i tanba ida-ne'e maka pendente hela, labarik ne'e iha momentu ne'ebá kedas, eskola hapara nia para nia atu esforsu ba nia dokumentus ne'ebé maka iha problema. Iha diploma ne'e nia laran tau duni karimbu, mas karimbu mak ha'u, wainhira ha'u detekta karimbu ne'e la hanesan ho karimbu orijen ne'ebé mak iha edukasaun munisípiu iha. I asinatura, wainhira ha'u kuandu kompara ho asinatura ida orijen husi eis-diretór señór Duarte nia asinatura, ne'e la loos. I husi diretora husi ensinu báziku Maliwana, diretora ne'e nia naran Rosa, nia asinatura ne'e mós la loos. I diploma orijen ne'e agora daudaun iha problema nia laran, tanba ne'e mak estudante iha momentu ne'ebá kedas eskola foti desizaun ida hapara nia iha ezame nia laran. I problema ne'e, wainhira ha'u kuandu entrevista ba labarik, labarik dehan nia transferénsia husi Aileu mak mai, ensinu sekundáriu ida husi Aileu. Jadi nia transferénsia husi ne'ebá mak mai. Problema estudante la iha diploma ensinu báziku la'ós de'it akontese iha Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Finantiel no 4 de Setembru, maibé akontese mós iha Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio, Becora. Di'ak, iha ba tinan ida-ne'e finalista iha Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio. Iha na'in-tolu, na'in-tolu maka la'ós la autoriza sira tuir ezame, maibé estudante maka la iha prezensa, la iha prezensa iha eskola atu partisipa ezame nasionál ne'e. La hatene estudante ninian problema ne'e iha ne'ebé, maibé identifikadu ba na'in-tolu ne'e ne'e, ninian falla de dokumentus, dokumentus mak la kompleta iha eskola, ne'e hanesan nesesidade, rekizitus ba kandidatu ezame ninian. Parese ke dokumentus ne'e mak sai problema boot ba sira, to'o ikus mai sira la partisipa iha ezame nasionál na'in-tolu ne'e. Ami só hasoru problema mak ne'e, ita rejistu ka simu estudante foun ne'e, sempre ho deklarasaun, deklarasaun de'it. Entaun to'o be 12º anu, ami hasoru problema hanesan ne'e. Agora, ninia rekizitus, dokumentus sira-ne'e ita ezije, ezije, barak mak ho razaun dehan ami seidauk foti, et cetera. Maibé to'o be loron ida determinadu para atu partisipa iha ezame ne'e, la mosu loos de'it. Ida-ne'e mak problema. Problema iha Ministériu Edukasaun la'ós de'it falsifika diploma ensinu báziku, maibé estudante balun la iha diploma ensinu báziku mós, durante ne'e asesu hela ensinu sekundáriu jerál. Estudante na'in 21 husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál ne'ebé mak la iha diploma, na'in 16 mai husi Ensinu Sekundáriu Jerál Finantiel, na'in rua mai husi Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru, no na'in tolu mai husi Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio, Becora. No antes ne'e problema ne'ebé hanesan mós akontese iha Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru, maibé wainhira GMN tenta konfirma hikas kona-ba problema ne'e, maibé dirijente eskola referida rejeita kona-ba informasaun ne'e la loos. Ekipa kobertura GMN.